Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los rau kuv qhov page hu hais tias Qheb Lub Zeem Muag. Hnub no kuv muaj ib nqe lus tshwj xeeb uas kuv xav coj los share, coj los faib, coj los hais rau peb sawv daws tau mloog. Vam thiab cia siab hais tias nqe lus no nws yuav ua ib qho kev xav, ua ib lub tswv yim los ua ib lub zais muag rau peb sawv daws kom peb tau paub tau kawm, kom peb muaj lub neej zoo, muaj txoj kev kaj siab ua tau yam uas peb xav tau hauv peb lub neej peb ntshaw ntshaw na. Nws muaj nqe lus hais tias ob lub hnub uas koj yuav tsum tau xyuam xim thiab ob lub hnub los yog ob lub sij hawm uas nws yeej tsis muaj tseeb. Ob lub hnub no feem coob peb cov tib neeg feem coob peb haj tseem muaj txoj kev tso siab thiab hais tas li rau ob lub hnub no. Tab sis yog peb muab peb txoj kev npau suav, peb lub zais muag, peb lub hom phiaj, txoj kev ntshaw coj mus tso rau ob lub hnub no lawm, ces peb txoj kev npau suav nws tsuas yog ib txoj kev npau suav uas tsis muaj tseeb. Vim ob lub hnub no koj yeej mus ua dab tsi tsis tau rau lawm, koj yeej mus tsis txog rov tsis tau na. Ob lub hnub no yog dab tsi? Hnub thib ib yog nag hmo, hnub thib ob yog tag kis. Feem coob peb haj tseem nyob nrog lub neej yav tag los, peb txoj kev xav, peb xav txog yam mob siab, yam ntxhov plawv, yam uas koj ua tsis tau, yam koj ua yuam kev tag mus li. Koj muab txoj kev nyuaj siab yav tag los ntawd coj mus rau lub neej yav pem suab, koj twb pib ntshai ua ntej lawm, koj twb tsis tau ua ib yam dab tsi, koj twb xav hais tias yav tag los kuv ua tsis tau, lub neej yav pem suab kuv yeej ua tsis tau. Tus tib neeg no yog tus tib neeg tsis zoo, kuv yeej yuav mus ntsib cov tib neeg tsis zoo thiab. Koj txoj kev xav nws zoo li no tag li, koj twb tsis nco qab lawm hais tias lub sij hawm uas nws yuav ua rau koj muaj kev zoo siab, lub sij hawm nws yuav ua rau koj mus tau txog koj txoj kev npau suav, nws yog lub sij hawm tam sim no. Twb yog li ntawd lawm, hnub no nej tau paub nej tau hnov lawm, yuav tsum tau soj ntsuam yus txoj kev xav, soj ntsuam ob lub hnub no, hais tias ob lub hnub no nws yog ob lub hnub uas nws mus tsis txog rov tsis tau. Yog lub neej yav tag los koj yuav tsum tau los saib hais tias ua li ntawd ne, yam dab tsi koj ua yuam kev lawm, yam dab tsi ua zoo lawm, yam zoo lawm koj kuj ua kom zoo tshaj qhov qub, yam koj yuam kev lawm koj kuj yuav tsum tau los txhim kho koj tus kheej kom zoo tshaj. Yam twg tib neeg ua txhaum koj lawm koj kuj yuav tsum tau zam txim rau lawv, yam twg koj ua txhaum rau lawv lawm koj kuj yuav tsum tau thov txim thiab zam txim rau koj tus kheej kom koj mus tau ib kauj ruam pem ntej. Yog li ntawd lub neej yav pem suab ne koj tsuas muab txoj kev xav zoo zoo rau nws xwb, tab sis koj txhob rawm muab koj txoj kev npau suav coj mus tso rau pem. Tsis yog hais tias dab tsi los koj yuav hais tias tag kis kuv mam ua, tos me ntsis tso kuv mam ua, tag kis tso kuv mam ua, vim qhov koj twb tsis paub tias tag kis puas muaj tseeb. Yus tsuas paub hais tias hnub no, lub sij hawm no koj tuav tau. Koj yeej paub lawm hais tias nag hmo nws tag los lawm, tab sis koj tsuas paub nag hmo xwb, koj yeej tsis paub hais tias tag kis yuav zoo li cas. Koj tsuas paub tias koj yug hnub no xwb, koj yeej tsis paub hais tias hnub koj yuav puv 120 xyoo yog hnub twg, koj yeej tsis paub. Ces twb yog li ntawd lawm, koj yuav tsum ua hnub no kom zoo tshaj plaws, ua koj txoj kev npau suav hnub no 100 percent. Yog hnub no koj ua zoo tshaj plaws lawm, koj yuav tsis muaj kev tu siab rau nag hmo, koj yuav tsis muaj kev nyuaj siab rau tag kis. Kuv thov txhawb siab rau nej txhua leej txhua tus kom nej los ua nej txoj kev npau suav tam sim no. Tseem nej txoj kev npau suav yuav muaj coob leej ntau tus hais rau nej hais tias mus tsis tau, los thov kom nej ntseeg nej tus kheej hais tias nej yeej ua tau. Vim hais tias nej thiaj li paub hais tias nej tus kheej yog leej twg, nej thiaj li paub tias nej ntshaw dab tsi hauv nej lub neej. Nco ntsoov hais tias koj yuav tsum ua txhua txhua hnub, txhua txhua hmo, lub sij hawm uas koj tuav tau. Yav tag los muab tso mus ua ib txoj kev kawm, ua ib tug xib fwb rau yus. Yav pem suab koj yuav tsum xav yam zoo zoo rau nws, tab sis koj yuav tsum nqis tes ua tam sim no. Yog koj nqis tes ua tam sim no lawm, txhua yam zoo nws yeej yuav tshwm sim rau koj tus kheej tam sim no, thiab koj lub neej yav pem suab koj tso siab tau hais tias yeej muaj lub neej zoo, lub neej vam meej, lub neej nplua nuj tos koj xwb xwb li. Kuv zoo siab thiab txhawb siab nej txhua leej txhua tus kom nej muaj lub neej zoo, muaj txoj kev xav zoo, muaj txoj kev noj qab haus huv. Thov ua tsaug ntau ntau uas nej saib qhov clip no, thiab vam thiab cia siab hais tias nej yuav nqis tes ua nej txoj kev npau suav tam sim no mus, ib hnub twg nej txoj kev npau suav yeej muaj tseeb. Ua tsaug ntau ntau, no yog phem Qheb Lub Zeem Muag, kuv Chij xeem Vaj. Ua tsaug ntau na.